Ағбандағы «Орлёнок» паркта литература пулуңызы пӱӱл алтынҷы чылы тоғынча. Книга хынчатхан улусты тасхар, арығ киде ӧнетін чығарға сағынып алған 2013 чылда городтағы библиотекалар палғалызы. Анаң пеер чапсых проект чуртаста пик орнығып алған. Амды чайғы пасталарынаң вторник сай библиотека тоғынҷылары паркта тынанарға килген алай олаңай даа аны ӧтіре ирт париған улусты тохтадып, книга холға аларға кӧӧктірчелер. Итсе дее оларны кӱстирге дее кирек чоғыл. Чайғының пастағы айында мында уғаа улуғ хайыныс поладыр. Пу туста школа лагеріндегі олғаннар пеер кӧптең кил парчалар. «Орлёнок» парк пӱӱл олған узахта ӧтертірге хоза оңдайлар тӧстеп салған. Амды олар ибзерде нанарын ундут салчалар. Городтағы библиотекалар чыындызы даа оолах-хызыҷахтарға аймах ойыннар иртірче. Ол кирекке пӱӱл наа орын тапхан. Литературный дворик полған пу местода. Мында чол хыринда харах полғас кӧмес. Анаң артын піс пеер кӧс парысхас. Мында литературный коврик оларға тӱзеп пиргебіс, анда палалар хығырчалар, книгалар алчалар, ойнапчалар. Литература пулуңызы ӱчӱн Александра Русина нандырча. Ағаа полызарға городтағы библиотекалар тоғынҷылары паза Ағбандағы чайаачы олғаннар кінінең сығара волонтёрлар кил парчалар. Олғаннар мастер-класстарда, викториналарда ӧткін араласчалар. Ідӧк чон хайиина город чуртағҷылары ағыл салған иргі книгалар сығарыл парғаннар. Олар кибірле турадаң тура кӧс чӧрчелер. Мында пістің буккроссинг, книгалар, оларны ибзер можно апарыбызарға. Также можно пісер тоже ағыл килерге, пасха кізілер алып алчалар. Чайғы айлар аразында литература пулуңызында илееде кізі пол парыбысча. Пу проекттің сылтаанда улуғ-кічіг хығырығҷылар саны хозылып одырча. «Орлёнок» парк паза городтағы библиотекалар палғалызы хада пірге тӱзімніг тоғыс апарчалар.